Umbai kitamo te Begitu penting kah itu, bosku? Iya, dia pesen semua tuh. Melambangkan sekian 10 menjadi lima toh. Kami sola nasang toh. Ramban nasang si mau satuan. Ah, dan kumira tumangi ni, anna. Tumangi, oh, sila, apa, aku nana kau masa. Di bakarui, di bakarui. Ah, gimana toh? Ada mau kemana? Mau kua. Satu. Kena. Setting-setting ini lagi kilo 5, 6 kan? Ya to marawan nang pasi itu, pasi kumpul nasang itu tali. Oh. Buka tu jendela pala. Buka tu jendela. Gosok gigi. Digulung, ya. Digulung. Tolong tapi ada yang mau. Ini lampu apa lamu? Oh. Delapan. Oh, kok mau dong? Betul, ya. Lima, enam, tujuh, delapan. Oh. Anu, Pak. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Beo nasi kartu nomor kene. Kapu imo. Misalnya leso karuanna tepo apa? Tepo apa na leso karuanna le? Itu sih marah. Gara itu sepuluh. Oh, ini puluh-puluh ringgit. Oh. Yo. Puluh-puluh ringgit. Oh, itu burung api nulen mentiro na. Matu sangkura kalau. 5.000. Bilang lo. Ini aku. Dasar aja. Dasar aja lah. Oh, kita ne simpo. Oh. Ini saya tompo, ini tompo pakai na poroko ya. Ini terus yang nonton. Oh. Iya, Bang, ini dari nah. Dia nak. Itu tapi di Western, Western. Dia tetap kembali. Mangka. Menghindari na. Menghindari na santa. Bisa nggak aku lagi ada itu? Mangka mo. Re. Apa ni anu tu? Apa ni, apa ni? Apa ni dulu tu? Oh, iya. Oke. Coba dulu sikit. Bisa, Pak? Ayo, mau. Wala mi kamera. Terputus. Tanda itu bela mulai kurang. Betul. Apa jadi musada-sada bila? Ya, tarik kepiling dulu kata dia. Rasa gini, tepe itu mu. Kalian jangan anu. Tolei, tolei. Oh. Tumbai. Meteba-teba. Bengaki. Kompor. Nataloi bangi solane. Aku kalah. Iya, lagi ma'piong, guys.